Guys, ini Raja Genta kagak ngoyo-ngoyo dia. Dia kagak ngoyo-ngoyo dia kalau nyari ikan dia. Tuh. Mana sih lu? Aduh. Tuh, guys. Ya lumayan lah. Raja Genta namanya juga Raja Gentak, guys. Nih. Lihat lagi, guys. Tuh. Pak, ini hasil Raja Gentak, guys. Nih lagi, guys. Cari lagi gede lagi, guys. Nih. Ini begini ada 10 biji, guys. Tuh, guys, ini Raja Genta kasih guys, oke? Tanjung Pasir, guys, Tanjung Pasir membara, Tanjung Pasir membara ini. Ini yang gede-gede mati di sini, guys, ini yang mati dipisahin di sini, ini mati, takut bau, ntar dibawa sampai Jakarta bau.